Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ansuf yes-wen ɣer Tamazɣa Monde TV, ɣer nnuba-nneɣ Ini-d teddreḍ. Yelha win i d-iqqaren tiɣawsiwin, wa ad yesɛu, wa ad yerfed aqerruy-is, wa ad tent-iqabel, ma d agla tagnit tessutur-as-d annect-nni. Inebgi-nneɣ n lḥerma ass-agi d Mass Zeddak Mulud, i tikkelt tis rebɛa ad d-yas ar dagi ɣer Montréal, yekcem tirza-agi-ines n tikkelt-agi ɣer Montréal, tekcem akken i s-qqaren la tournée mondiale, yeɛni aṭas n tmura, ama di Lezzayer, ama di Fransa, ama di Marikan, ama dagi di Lkanada, ihegga-d aṭas n tmeɣriwin i wakken ad d-yecnu, u ad d-yini ayen i t-iceɣben. Ihi, ad s-nini ansuf yes i Mass Zeddak Mulud. Azul a Ǧamila, azul. Lɛeslama-k, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa n Tamazɣa Monde TV. Uqbel ad k-id-seqsiɣ, bakan ad d-smektiɣ wigad i ɣ-d-yettwalin akkagi, d akken i Mass Zeddak Mulud qqaren-as aḥeddad n wawal, le verbe. Yaxi akka s-neqqar s teqbaylit, awal s wazal-is. Ilul deg At Dwala, di 1960. Ma d agla ɣelṭeɣ di lḥaǧa ad tt-id-yini, di 83 yessufeɣ-d aḍebsi-ines amezwaru, son premier album. S yimiren ar tura, 18 iḍebsiyen, 18 albums i yessaweḍ. U ayen i ɣriɣ fell-as ussan-agi, d akken seg wasmi meẓẓi, balak ahat yella di CEM, i yebda yettaru isefra. U mi yekcem ɣer lɛesker, yeffeɣ-d, waqila wissen d acu yeḍran di lɛesker dinna, tusa-yas-d akkagi tikti ad yuɣal d anaẓur, ad yuɣal d acennay, yekcem s annar-agi. Gar wigad icennayen neɣ inaẓuren imeqqranen i iḥemmel si zik-nni, nezmer ad nebder Lḥesnawi, Sliman Ɛazem, Ḥnifa, ahat llan wiyaḍ daɣen, nebder-d kan tlata-agi. Iḥemmel-iten, ɛeǧben-as, u syin akkin ula d netta yuɣal gar inaẓuren imeqqranen deg unnar aqbayli, deg yidles aqbayli. Ula d netta tura, ha llan imeẓyanen d tmeẓyanin i d-ikecmen s annar-agi n ccna, i d-iqqaren ula d nekkni nessarem yiwwas ahat ad nuɣal am Zeddak Mulud. Ihi, ssebt 20 maggu-agi, ad iɣenni di l'Olympia, dagi di Montréal. Ihi, neɛreḍ-it-id wakken ad t-nesteqsi, ad nesqerdec kra n tektiwin, kra n temsal yid-s, d acennay, lameɛna yesɛa awal-is akk di temsal i iceɣben tamurt n Leqbayel, u iceɣben ddunit s umata. Amaḍal s umata. Ihi, i tikkelt nniḍen ansuf yes-k, Mass Zeddak Mulud. Bɣiɣ di tazwara ad k-id-seqsiɣ la tournée mondiale-agi, amek i s-txemmem, i wacu i tt-id-theggam? Azul i wigad akk ad aɣ-d-ittwalin. Tuzzya umaḍal-agi, nebda-tt-id d tikti kan akka, tettqeṣṣar akked kra imeddukal irkelli. Di tazwara, meḥsub ccɣel nkukra cwiṭ, axaṭer leqdic ameqqran. Leqdic ameqqran, mačči d ayen ara txedmeḍ, yexdem bnadem weḥd-s, neɣ di sin, neɣ di tlata, ilaq taddart. Ilaq, voilà, ilaq tcemlit. D tidet. Voilà, donc, nwala à peu près acu nezmer, acu nebɣa ad t-nexdem. C'est vrai, akken tura lebɣi-nneɣ meqqer. Acu kan, ur d-neqqar ara meḥsub dɣa akken kan d-nenna kan ad yili lḥal. Yezmer ad yili agar, yezmer ad yili aqel cwiṭ. Aql-aɣ nekmaṣa-tt-id deg winat isem-is di Cabaret Sauvage di Fransa. Di Fransa, di Paris. Donc, neẓẓunẓa tuzzya umaḍal-agi. Aṭas n yimdanen ur ufin ara d-kecmen. Yeɛǧeb-asen lḥal. D tidet, oui. Akka i ɣriɣ, oui, nexdem guichet fermé, oui. D tidet. D ayen i ɣ-rran afud, d ayen meḥsub i ɣ-ideggren i wakken tikti tettimɣur, voilà. Yeɛǧeb-ak lḥal. Donc, aql-aɣ ass-agi newweḍ-d ar dagi, ar Montréal. Ssarameɣ daɣen ad tɛeddi, ur d-qqareɣ ara am tinna, ad d-iniɣ ad tif tinna Cabaret Sauvage. Syin akkinna daɣen ad nqeddem akkinna ar Philadelphie. Ncallah. Ass n 27 deg waggur-agi n maggu. Voilà. Mass Zeddak Mulud, qqaren-d d akken anaẓur yezmer ad t-nwali am akken-nni d lemri n tmetti-ines, le miroir de sa société neɣ de son époque. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, d acu ad d-tiniḍ kečč, acu tettxemmimeḍ di tikti-agi? Di yal timetti, anaẓur, abeɛda amedyaz. Amedyaz, d netta i d lemri, d netta, amek ad as-nsemmi s teqbaylit, d netta i d-yettaken ayen illan di tmetti-nni, axaṭer xas ahat imdanen akk ad t-walin yella, ahat ur zmiren ara ad t-id-inin neɣ ad s-fken udem am akken ad as-t-yefk umedyaz. Xaṭer amedyaz izmer ahat d yiwen wawal neɣ d yiwen usefru neɣ d yiwet tezlit, ad d-yesdukkel akk, ad twaliḍ iseggasen deg-s, neɣ ad twaliḍ udmawen deg-s, ad twaliḍ aṭas n lecɣal. Am akka d-tenniḍ, d tidet, anaẓur neɣ amedyaz d lemri n wegdud, dɣa beɛda nekkni di tmetti-nneɣ taqbaylit, nekkni s Leqbayel d ayagi nesɛa. D asefru ahat i ɣ-d-iṭṭfen, i yeṭṭfen taqbaylit. Ur nengir ara ar ass-agi. Xaṭer ayen nniḍen ur nesɛi ara, d Yusef Uqasi, d Si Muḥ Umḥend, d wiyaḍ arkelli i ixedmen taqbaylit, i swayes ahat i d-neqqim ar ass-agi, tilata ɣef wayen qublen Leqbayel neɣ Imaziɣen arkelli s umata, ahat ass-agi nenger am akken negrent aṭas tmettiyin i inegren deg umaḍal. D tidet. Ihi, tura nemmeslay-d am akken ad yili anaẓur, ad yili d lemri n wegdud-is neɣ n tudert-is, axaṭer n tmetti daɣen ideg i yettedder. Daɣen, ma nessuli taṣeddart d asawen, ad d-nemmeslay, akken i s-teqqar Ḥasiba Remḍani deg wawal-is, teqqar-d ccna n ṭṭrad, neɣ un chanteur engagé, neɣ l'engagement lui-même. Aṭas i yettwalin d akken amusnaw neɣ anaẓur ilaq ad yili, ilaq ad t-ceɣbent temsal i iceɣben agdud-is. Ur yettɣenni ara kan akka, ad yettɣenni ɣef yiṭij neɣ ɣef tayri, u ad yeqqen allen, ur yeẓri acu yettwalin, u daɣen ur d-yettak ara awal-is, ad d-yefk tamuɣli-ines, u ad tt-yegzem. Bɣiɣ aya, aql-i ɣer sidis-a neɣ ɣer sidis-a. D acu ad d-tiniḍ keččini deg unaẓur, anaẓur neɣ amusnaw, am keččini d anaẓur, ilaq-asen inaẓuren irkelli ad tt-gezmen, u ad d-sbeggnen ɛinani amek i ttxemmimen, u anta tama ara ilin, neɣ ur sen-ilaq ara, amek i tettwaliḍ keččini? L'engagement. Tura, wagi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef l'engagement. Ɣef akken walaɣ nekkini, yal win icnan s teqbaylit, il est engagé de De fait. De fait. Axaṭer nesɛa tadyant, nesɛa amennuɣ. Zwaren-aɣ ar ccɣel-agi imezwura, ǧǧan-aɣ-t-id, ilaq akken i ɣ-t-id-ǧǧan, ad t-id-neǧǧ i wigad ad d-yasen deffir-neɣ. Aṭas n temsal i nedder, aṭas n wayen n dir i tedder tmurt n Leqbayel, neɣ i ddren Imaziɣen irkelli, mi tamurt n Leqbayel agar-nsent. Ass-agi ur tezmireḍ ara, ur yezmir ara bnadem ad d-ikker ad t-yenker. Donc, ma tekkreḍ, wigad-nni yemmuten ɣef teqbaylit, wigad-nni yeblisin ɣef teqbaylit, wigad-nni yenfan ɣef teqbaylit, ur yezmir ara bnadem ad ten-inker. Ma tekkreḍ ad tecnuḍ ass-agi s teqbaylit, ilaq ad d-terreḍ ccɣel am wagi gar wallen-ik. Donc, ɣef akken walaɣ nekkini, xas ad d-nini meḥsub tcennuḍ ɣef wayen nniḍen ahat, arkelli, tudert, yeɛni, acu kan, tadyant tcerk-aneɣ, taqbaylit tcerk-aneɣ. Idammen uzzlen daɣen. Ilaq yal yiwen ad d-yefk afus. Voilà. Ihi, a Mass Zeddak Mulud, daɣen, keččini si 83, aḍebsi tessufɣeḍ di 83, ahat turiḍ tuɣac uqbel, lameɛna aḍebsi-inek amenzu yeffeɣ di 83. Akka. Si 83 almi d tura, aql-aɣ 2017, aṭas n temsal i iɛeddan. Aṭas n temsal i iɛeddan, ama di Lezzayer, ama di Tefriqt Ugafa, ama di tmurt n Leqbayel. D acu n temsal i k-isumen, i k-izedɣen, tukiḍ-asent? Nekkini ayen akk umi ḥusseɣ aṭas, d tafsut n 2001. Tafsut n 2001, ɣef akken walaɣ nekkini, ayen iḍran deg iseggasen-nni, mačči aṭas n yegduden i izemren ad qablen annect-nni. Ɣef akken walaɣ, tafsut n 2001, ufan yal aqbayli, yal amaziɣ, yal ilelli, yal amdan yumnen akka s bnadem, yumnen, ilaq tafsut n 2001, tafsut taberkat, ilaq ad s-nger tamawt, ad nezzi ɣur-s, axaṭer aṭas n temsal i yeḍran dinna, aṭas n lecɣal i umi neṣber, aṭas n lecɣal i nbubb. Ɣef akken, donc, tamsalt-agi tḥuza-yi aṭas, u yernu ma ad twaliɣ ass-agi, mačči aṭas n yemdanen i iheddren ɣef, i yettmeslayen ɣef temsalt-agi. U yerna ayen nexdem d tamsalt n yiseɣ, d tamsalt tidet, mačči, ur d-nekkir ara meḥsub bac ad nesɛeddi lbaṭel. Nekker-d s ifassen d ilmawen. Di talwit. Di talwit, qublen-aneɣ-d s leslaḥ, s rṣaṣ. Voilà. Donc, ssarameɣ ahat yiwwas ad s-yuɣal leqder i yal win yemmuten di tefsut-nni, i yal win daɣen i iblisin, ijerḥen, i yal yiwen iqedcen di teswiɛt-nni. Voilà. Ilaq ara ad nettu wigad-agi. Daɣen, ma d-nettmeslay ɣef annect-agi, a Mass Zeddak Mulud, di tizi-agi umaḍal neɣ la tournée mondiale-agi, nettwali di les affiches d abrid kan. D la devise, la tournée, nezmer ad s-nsemmi akkagi. Bɣiɣ ad d-tesfehmeḍ, axaṭer ayen akk i d-tettmeslayeḍ akkagi sgelli, ayen i yeḍran ladɣa di tefsut taberkant, ilaq ad tt-nerfed irkelli, ɣas ẓẓayet teɛkumt, ad tt-nerfed, ad tt-nqabel, wa s-necfu, wa tt-nini i warraw-nneɣ. Keččini di tuɣac-inek, asma nsel i tuɣac-inek, am akken akka s-qqaren s trumit, am akken tesɛiḍ un regard sociologique, tettwaliḍ amek i tteddren Leqbayel akka tura. Aṭas n tɣawsiwin ur k-yeɛǧiben ara. Ama di tikli, ama di tirugza, ama di tutlayt. Am akken i txeddem ṣṣeḥra, tettaker cwiya cwiya n wakal ad d-tali d asawen. Ayen i iḍerrun akkagi di tmurt n Leqbayel, am akken aṭas n tɣawsiwin i ijebbden, i ijebbden taqbaylit neɣ tettruḥu ciṭuḥ ciṭuḥ. Llan, akka d-nesmali, anaẓur yezmer ad iwali kra n tɣawsiwin ur tent-ttwalin ara akk yemdanen s umata di tudert n yal ass. Keččini tecniḍ fell-asent. D acu lmeɛna-is d abrid kan? D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? D abrid kan, ad d-nezzi kan akka, ma ad d-tɛeddiḍ kan, meḥsub, ma ad d-tɛeddiḍ. Mačči passager. Voilà, akka d abrid kan, meḥsub ur tettɛeṭṭileḍ ara, mačči anda akken ad teqqimeḍ. Tanemmirt, Mass Zeddak Mulud. Ad ken-neǧǧ akka tura d cwiṭ uberraḥ, syin akkin ad d-nuɣal ad nkemmel iseqsiyen-nneɣ akked Mass Zeddak Mulud. Ihi, ar ticki. I tikkelt nniḍen, aḥeddad n wawal Zeddak Mulud, ad wen-yefk ttiɛad di tzeqqa n l'Olympia n Montréal, ass n ssebt 20 di maggu i d-itteddun. Azekka ad taweḍ Ɛedni, tamazirt n Larebɛa dɣa dayenni. Aql-i gar iberdan, yeɛreq ubrid-iw sani, muqleɣ s igenwan, rǧiɣ. D abrid ara t-yawin ɣer Marikan, ass n 27 di maggu. Acemma ur iban, qqimeɣ ɛeryan, bɣiɣ aḥbib ur yelli. Ad nekk d-yegren s annar, ad t-imend kra. Ṭṭfet imukan-nwen si tura. Ḥmut-tt ay imenduya, gerrez tasurart, ad tecḍeḥ, ad tessiɣret, ur yelli deg-s aneffer. D abrid kan, d tikli n wawal lqayen, d tikli n teqbaylit i Yiqbayliyen. Ilit-d di ttiɛad. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. Azul fellawen, je suis Nathalie Macrinota. Ça fait plusieurs années que je travaille beaucoup avec Malek Mezidi, courtier immobilier, et je peux vous témoigner qu'il est très fiable, il est très professionnel, il travaille beaucoup pour ses clients, alors je le recommande fortement pour vos transactions immobilières. Nerǧa-ken ad d-tessiwlem ar 514 659 3233. I wakken ad terzum ɣer Lezzayer neɣ ɣer tmura nniḍen, takebbanit usiweḍ Panorama Voyage d tin ara wen-d-yafen amḍiq yufraren s ssuma yelhan. Acku tesɛa assaɣen ifazen akked waṭas n tkebbaniyin, gar-asent Air Algérie, Royal Air Maroc d Air Transat. Ma tebɣam ad teṭṭfem imeḍqan-nwen si tura, siwlet ɣer 514 725 5000 neɣ rzut ɣer 7190 boulevard Saint-Michel i iqerben ɣer la station de métro Saint-Michel. Panorama Voyage d tarbaɛt tamezwarut di Lkibek ara wen-ittmeslayen s teqbaylit u tessaram-awen arḥil yelhan. Tanemmirt imi mazal-iken yid-neɣ, nekkni mazal-aɣ akked Mass Zeddak Mulud ara yecnun di 20 maggu-agi di l'Olympia dagi di Montréal. Ihi, Mass Zeddak Mulud, tettmeslayeḍ-d sgelli tezziḍ-d akk i tmurt n Leqbayel, i tudrin n Leqbayel, akk tamurt n Leqbayel s umata. Aṭas n tɣawsiwin twalaḍ-tent, ɣas akka ẓerrent-tent lɛibad, ahat ur sɛin ara tazmert bac ad xedmen isefra, neɣ ad arun, neɣ ad cnun, bac ad d-inin ayen i ten-iqerḥen. Keččini tuɣaleḍ tzemreḍ ad d-tiniḍ ayen i iqerḥen imdanen yettwalin ur zmiren ad tent-id-inin. Bɣiɣ ad d-tefkeḍ kra imedyayen, yiwen neɣ sin neɣ tlata, d acu-tent temsal i twalaḍ mi teẓriḍ akk, tettezziḍ akk i kra n tudrin, d acu, ladɣa di Tizi Wezzu, d acu n temsal akka i twalaḍ, iwint-ak txedmeḍ-d tizlatin, txedmeḍ-d isefra, tecniḍ-d ɣef temsal-nni? Timsal walant akk medden. Acu kan, ahat nekkini ttwaliɣ-tent akken nniḍen, axaṭer nekk d amedyaz. D tidet. Sinon, ayen akken d-nniɣ dɣa tizlatin-agi tineggura irkelli, ama di tesfift-agi iɛeddan, neɣ tinna kinna, ayen d-nniɣ dinna, ama ɣef tmurt n Leqbayel, ama ɣef wayen akk iḍerrun di tmurt irkelli, d ayen walan akk medden. D'ailleurs, llant kra n tezlatin, llan wigad i s-tt-islan, meḥsub ccɣel iwra-yasen Rebbi, meḥsub llan daxel-nni, quoi. Axaṭer d ayen walan irkel, acu kan ur zmiren ara ad t-id, ahat, ad s-fken udem s usefru neɣ s wawal neɣ s tugna. Voilà, donc, ulac meḥsub ḥaǧa meḥsub akkagi, mačči lḥaǧa, voilà, d tidet, d annar, deg unnar. Nekk ttidireɣ dinna, ttwaliɣ liḥala, kkes-d sya ar dagi, voilà. Mass Zeddak Mulud, kečč d anaẓur, txeddmeḍ isefra, txeddmeḍ lmusiqa, les mélodies. Ayen i ɣriɣ, am akken kečč asma txedmeḍ asefru, lmusiqa-nni tetteddu-d akkenni. Akka i tt-ɣriɣ, kullec yetteddu-d akken f tikkelt, ad tecfuḍ neɣ ad truḥ f tikkelt. La plupart du temps, ouais. Akka i tt-id-tenniḍ. Keččini tɛeddaḍ akkin i tṣeddart unaẓur, axaṭer am akken tkecmeḍ s annar n tsertit. s annar n tsertit di kra n temsal, ama f ayen i icudden ɣer Remḍan, wid yettuẓumen d wid yebɣin ara ad uẓumen, ama daɣen ayen i icudden ɣer lMAK, wid yebɣan timunent, neɣ wid n tmurt n Leqbayel, neɣ Zeddak Mulud yesɛa tamuɣli-ines di temsal-agi, akka i sent-qqaren délicates, sensibles, xeddment-d les polémiques, aṭas temgarad tmuɣli. Lameɛna keččini tbeddeḍ ɣer tama n wid i d-yennan nesɛa azref ur nettuẓum ara. Daɣen tbeddeḍ ɣer tama n wid yesɛan azref neɣ tilelli ad sɛun tamuɣli, ad sutren kra n tɣawsiwin deg unnar n talwit, deg unnar n tlelli. Kečč tɛeddaḍ ar s annar-agi n tsertit, d acu ad d-tiniḍ? Nekkini, tamezwarut d anaẓur, d amedyaz. Amedyaz ur ilaq ara ad iskiddeb ama ɣef yiman-is, ama ɣef igad i s-isellen, i s-isemḥasen. D tidet. Afennan, neɣ anaẓur, neɣ amedyaz, ilaq ad yili dayem si ljiha n win akken, seg yidis n win akken yettwaḍelmen, seg yidis n win akken, axaṭer nekk ur xeddmeɣ ara lecɣal-agi bac ad ɛeǧbeɣ yiwen, neɣ bac ad d-awiɣ idrimen. Ttwaliɣ kan tidet, axaṭer nekk mi ara aruɣ asefru, ur s-ttmeyyizeɣ ara i wass-agi asefru-nni. Ttmeyyizeɣ i wigad ad as-islen, ahat deg iseggasen neɣ di leqrun, ahat ad d-yasen ar zdat. Donc, awfan ilaq ad d-afen, ad sen-tefkeḍ i wigad ad d-yasen ar zdat, ad sen-tefkeḍ udem n ṣṣeḥ n wayen iḍran, n wayen illan. Axaṭer ad twaliḍ amezruy akken i k-yehwa ad taruḍ. Tis tnayen, amezruy ttarun-t wid iǧehden, ttarun-t wid irebḥen. Wid iṭṭfen akersi. Voilà, i t-ittarun. Mačči d wigad ixesren i yettarun amezruy. Donc ttarun-t ɣef wakken, nniɣ-as xersum ahat, wigad ad d-yasen, mačči meḥsub bac ad d-iniɣ nekkini yifeɣ wiyaḍ, neɣ acu kan qqareɣ-as ahat izmer yiwen ad d-ikker, ad inadi ahat ad d-yaf ciṭ n tidet deg usefru-nni-inu. Xas ahat anda nniḍen akk ur yufi ara, izmer ahat ɣur-i ad d-yaf kra, ad d-yaf tikti, ad t-yawin ad inadi ar tidet n wayen iḍran. Degmi ayen d-qqareɣ di tezlatin, neɣ di tilawt-iw akkagi n yal ass, ttaɛraḍeɣ ad iliɣ akken lliɣ. Ur bɣiɣ ara ad iliɣ akken yebɣa wayeḍ. Yezmer ad yeɛǧeb, yezmer ur yeɛǧeb ara. Voilà, bah oui, c'est sûr, ur tezmireḍ ad tɛeǧbeḍ akk i medden, ur tezmireḍ ur tettɛeǧbeḍ ara akk i medden. D tidet. Ay akken telliḍ, ay akken txedmeḍ, ad tɛeǧbeḍ i kra, i kra nniḍen ur sen-tettɛeǧbeḍ ara. D tagi i ddunit, mxallafen yimdanen, yal yiwen ansi d-yugem, yal yiwen anda yessaweḍ walɣ-is. Voilà. Teggra-d deg uyennat, mi ruḥeɣ ɣer le déjeuner républicain, ur ruḥeɣ ara s tin n zzux neɣ s tin, meḥsub ddiɣ di lebɣi i wa neɣ i wa, ruḥeɣ weḥd-i, ulac wi yi-wwin. Am d-iniɣ ur ẓriɣ ara même pas wi d-isawlen ar ccɣel-nni. Sliɣ-d kan akkagi, nnan-d yella waya, nniɣ-as ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ, axaṭer fakken fehmeɣ nekk, ilaq ad nɛeddi akk i tigad-agi, tura aql-aɣ en 2017. 21e siècle, est-ce que teqqareḍ? Exactement. Mazal ad nettḥettim i yimdanen ad ilin akken bɣan wiyaḍ. Ayen ad tḥettmeḍ fell-i? Ṣaḥ. Amar helkeɣ, amar ur zmireɣ ara ad uẓumeɣ, amar ur yettamen ara, amar ur ttamneɣ ara, amar ur bɣiɣ ara. Voilà, ur d-nenni ara i win akken yebɣan ad yuẓum, ɛedda ad teččeḍ. Nniɣ akka. Voilà, donc win akken yebɣan ad yečč, ad yečč, win akken yebɣan ad yuẓum, ad yuẓum, d ccɣel-is. Voilà, d ayagi i d-nniɣ. Ilaq ad tqadreḍ amdan akken illa. Ilaq tikti-inem ad tettuqader, axaṭer akkagi akk nettwali timura amek uẓant ar zdat, amek, ilaq ad neḍfer kan wiyaḍ akken ad xedmen, neɣ nekni mačči deg yiwet n ddunit i nella. Aql-aɣ deg yiwen, voilà, donc d tamsalt n leqder. Ilaq ad yili leqder gar-aneɣ, yal yiwen ad yettuqader. Teggra-d di lMAK, nekkini mačči d ameɣnas n lMAK. Je suis pas du MAK. Acu kan, ayen f ay yekkat le MAK. Iceɣb-ik. Aṭas n tektiwin-inu i yellan dinna. Voilà. La spécificité n tmurt n Leqbayel, ayen akken nesɛa d ayla-nneɣ nneɣ, d nekkni kan i izemren ad t-neḥrez. Wiyaḍ bɣan ad t-kksen, bɣan ad inger. Nekkini bɣiɣ ayen akken i yi-d-yeǧǧa yemma, ayen akken i yi-d-yeǧǧa baba, i yi-d-ǧǧan lejdud-iw, bɣiɣ ad t-id-ǧǧeɣ i warraw-iw. D ayagi. Warraw-ik ad ten-ǧǧen i warraw-nsen. Ur d-nenna ara wa d diri-t, neɣ wa d akka, neɣ wa d akka, nebɣa kan ad nili d nekkni. Ihi, a Mass Zeddak Mulud, qrib ad naweḍ ar taggara n nnuba-agi-nneɣ. Ad tɣenniḍ di l'Olympia ssebt-agi i d-iteddun, 20 magu. Bɣiɣ ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru i wid i ɣ-d-yettwalin akka tura, d acu ad sen-tiniḍ, ama inaẓuren, ama ilmeẓyen, ama wid i yessaramen ttargun, ma lhant tirga, d acu ad sen-tiniḍ? Acu bɣiḍ ad d-yini unaẓur di teswiɛt am tagi? D ayen i bɣiɣ ad ẓreɣ ula d nekkini, d acu yebɣa ad d-yini unaẓur? Anaẓur, ma iwali wigad iḥemmel, yexdem tameɣra, neɣ issufeɣ-d aḍebsi, yeɛǧeb i yimdanen, usan-d yimdanen ad t-walin, neɣ ad slen i wayen akken yexdem, d ayagi kan i izemren ad yessefreḥ anaẓur. Anaẓur ur tezmireḍ ad t-tesferḥeḍ s iṣurdiyen, wala ahat s wayen illan ahat d ayen akk izaden ar kra. Ayen issefraḥen anaẓur, ma ad imlil wigad i t-iḥemmlen, ma ad imlil wigad iḥemmel. Voilà, donc, ssarameɣ ad d-asen yimdanen, ad walin ayen i d-nhegga. Ssarameɣ ad tgerrez daɣen tmeɣra-agi, ad ferḥen, u ad nefreḥ daɣen. Am akken d-qqareɣ yal tikkelt, mačči ɣur-i, wigad d-ittruḥun, mačči ɣur-i ttruḥun, ttruḥun-d ɣer teqbaylit. Tanemmirt, voilà, tanemmirt a Mass Zeddak Mulud. Akka tettwalim, Mass Zeddak Mulud yefka-d kra n tmuɣliwin-ines. Ma tebɣam ad tissinem akken lɛali, ilaq ad teslem i tuɣac-is. Ma tebɣam ad teẓrem amek i yettili deg unnar n tmeɣra neɣ la salle de spectacle, ilaq ad truḥem ad teẓrem di l'Olympia. Ihi, s wakka i d-nusa ar taggara n nnuba-agi-nneɣ. Tanemmirt-nwen i d-itubɛen nnuba-agi. Ar tikkelt nniḍen. I tikkelt nniḍen, aḥeddad n wawal Zeddak Mulud, ad wen-yefk ttiɛad di tzeqqa l'Olympia n Montréal, ass n ssebt 20 di maggu i d-itteddun. Azekka ad taweḍ Ɛedni, tamazirt Larebɛa dɣa dayenni. Aql-i gar iberdan, yeɛreq ubrid-iw sani, muqleɣ s igenwan, rǧiɣ. D abrid ara t-yawin ɣer Marikan, ass n 27 di maggu. Acemma ur iban, qqimeɣ ɛeryan, bɣiɣ aḥbib ur yelli. Ad nekk d-yegren s annar, a timendekra. Ad ṭṭfet imukan-nwen si tura. Ḥmut-tt ay imenduya, gerrez tasurart, ad tecḍeḥ ad tessiɣret, ur yelli deg-s aneffer. D abrid kan, d tikli n wawal lqayen, tikli n teqbaylit i Yiqbayliyen. Ilit-d di ttiɛad. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. Azul fell-awen, je suis Nathalie Macrinota. Ça fait plusieurs années que je travaille beaucoup avec Malek Mezidi, courtier immobilier, et je peux vous témoigner qu'il est très fiable, il est très professionnel, il travaille beaucoup pour ses clients. Alors, je le recommande fortement pour vos transactions immobilières. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. I wakken ad terzum ɣer Lezzayer neɣ ɣer tmura nniḍen, takebbanit usiweḍ Panorama Voyage d tin ara wen-d-yafen amḍiq yufraren s ssuma yelhan. Acku tesɛa assaɣen ifazen akked waṭas n tkebbaniyin, gar-asent Air Algérie, Royal Air Maroc d Air Transat. Ma tebɣam ad teṭṭfem imeḍqan-nwen si tura, siwlet ɣer 514 725 5000 neɣ rzut ɣer 7190 boulevard Saint-Michel i iqerben ɣer la station de métro Saint-Michel. Panorama Voyage d tarbaɛt tamezwarut di Lkibek ara wen-ittmeslayen s teqbaylit, u tessaram-awen arḥil yelhan.